HOUKHIBA TANG TARAMATHOIGI NONGYAI MATUNG PUNG AMA MAKHAI TABA ADUWAIDA KHONGJOM POLICE STATION GI MANUNG CHANNA LEIBA LANGATHEL DAGI Meeoi ama Sakhangdaba Shingna Pharaga Purubadagi Nanthorakkhre HAIRI Thawong adu maikai adongi maira paibi ima ibel sing yaningdaba phongdokpaga loinana kanana kari maramgidamak tawribano haibadu athubada sengdoraknaba abel tawrakle Sakhangdaba Shingna Pharubadagi Nanthoraklaba Meeoi adudi Langathel mayai lekaidagi Puyang Raj Kanta chahi kuntra apokpa Puyang Ramsurat kawi HAIRI Thaudok aduga mari leinana ngarang Langathel mayai lekai ki mandokta pangthokpa pawgi mifam amada Langathel apunba maira paibilu ki president Sagolsem Mandena hai Mamang tha Mars ki tang kuntra mathoi gi numidang pung 8 rom tarakpa aduwaidasu Puyang Raj Kantana Thawbaldagi halakpada Wangjing uning khong mapada Sakhangdaba Meeoi ahumna Pharaga masada yawba sel piramu haiduna tamthina furaba matung kairak ki buffalo farm manak to hunjoklambagi thaudok laikre aduga handak amuk HOUKHIBA tang 13 gi nongyai matung pung ama makhairum tarakpada Rajkantana yumgi toilet ta changluraga thorakpada hana lumduna leiramba Sakhangdaba Meeoi amana nongmai namlaga Rajkantabu phundrei chingyaromda pukhibane laibak fabadi Rajkantabu faduna puriba Meeoi aduna mobile phone da wari sanaringai bi achengba tanja yenglaga Rajkanta nanthokuna chelakhibane asigumba tujungningai oiba thawong ase kanana karigidamak tawramlibano haibasi sengdok pirau lamdam asida haujik thokriba lan asina maram oiraga mama oibi maira paibi singna macha sing kari thokadagi haiduna ahin yarektuna awaba khanglibane asigumba luraba tanja asida thorakliba thodok asina mama oibi sing hena nungdangba faholle maram aduna mari leinaba singna thodok asigi karidamak chatharibano haibadu media gi kuthangda sengdok pirau haina mahang makhataki Kulakchida LEIBA Mama Jing Amadi Club Sangstar Jingna Karam Balum no Natraga Game Pura Ache Bahibiro Akoi Yamna Pinde Yamna Nungaite Mayam Jigi Tangana Bahaiduna Quina Nachi Hegla Horkomatam Dagi Akoin Yumda Tumdana Chorogram Zauda Akoin Nachi Bolia Galeri Baje Achiki Wakan Karakanbiu